Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Оксана Александрова. 2015 ҫул тӗлне Раҫҫейре пурӑнакан халӑхӑн 90 процентне пӗр чӳрече мелӗпе тӳлевсӗр пулӑшу ӗҫӗсемпе тивӗҫтермелле. Йышӑнӑва кӑҫал ҫӗршыв президенчӗ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ыйтӑва патшалӑх тата муниципаллӑ пулӑшӑвӗ паракан нумай функциллӗ центрсем татса пама тивӗҫ. Паян Чӑваш Енре ҫакнашкал вунултӑ учреждени пур. Ҫывӑх вӑхӑтра тата хута каймалла. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура калаҫрӗҫ. Ӑна Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ документпа справкӑна электронлӑ мел ҫине куҫарас пирки тӑтӑшах калаҫаҫҫӗ. Пӗр-пӗр ертӳҫӗ алӑ пуснӑ хута илессишӗн, килӗшӗве ҫирӗплетессишӗн ахаль ҫын нумай функциллӗ центрсем хута кайиччен кабинетсен умӗнче сехечӗ-сехечӗпе черетре тӑнӑ. Ҫакӑ халӑх вӑхӑтне сая янӑ, унсӑр пуҫне чылай чухне бизнеса аталантарма чӑрмавсем кӑларса тӑратнӑ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршыв пачах справкӑсемсӗр пулмалла. Кун пирки калакан указа Владимир Путин кӑҫал май уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Халӑха патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗ паракан нумай функциллӗ центр тума Чӑваш Енре пилӗк ҫул каяллах тытӑннӑ. Пӗрремӗшӗ Шупашкарта 2010-мӗш ҫулта хута кайнӑ. Вӑл пилӗкмӗш гимнази ҫумӗнче Ленинград урамӗнчи 36-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Унта халӗ ҫӗр тӗрлӗ пулӑшӑва тӳлевсӗр илме май пур. Ҫӗнӗлӗх лару-тӑрӑва чылай ҫӑмӑллатнӑ. Тӗрлӗ справка пуҫтарса халтан кайнисене тинех хаш сывлаттарнӑ вӑл. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх пулӑшу пахалӑхӗпе ҫынсем кӑмӑллӑ. Вӗсем ытларах ҫурт-йӗр, услам, экономика, социаллӑ пурнӑҫ, ҫӗр, пурлӑх ыйтӑвӗсемпе интересленеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарти центр 150 пин ҫын ыйтӑвне татса панӑ. Хальлӗхе Чӑваш Енре пурӗ 16 автономи учрежденийӗ ӗҫлет. 2013-мӗш ҫул тӗлне тата икӗ центр хута каймалла. Ларура республикӑри ҫул-йӗре хӗллехи тапхӑра хатӗрлес тата энергие перекетлес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун тӗлне республикӑри ӗҫ тӑвакан органсем мӗнпур организацийӗн 98 проценчӗ энергие мӗн чухлӗ пӗтернине тӗпчеме ирӗк панӑ. Строительство, архитектура тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Владимир Громов каланӑ тӑрӑх, вӗсене тӗрӗслев хыҫҫӑн ятарлӑ паспортсем параҫҫӗ. Тӗллеве декабрӗн 31-мӗшӗччен пурнӑҫламалла. Элӗкпе Вӑрнар районӗсенче ӗҫсем вӗҫленнӗ те ӗнтӗ. Иван Моторин ку енӗпе ӗҫлекен ертӳҫӗсене энергие мӗн чухлӗ пӗтернине тӗпчес ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама, коммерци организацийӗсемпе ытларах ӗҫлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Евгений Анисимов. Паян артиллерипе ракета ҫарӗсен кунӗ. Ҫак уява Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе 2006 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Унччен ӑна артиллери кунӗ пек кӑна уявланӑ. Артиллерие унӑн хӑватне кура вӑрҫӑ турри тенӗ ӗлӗкренпех. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 1944 ҫулта Сталинград хулишӗн пынӑ ҫапӑҫусенче артиллеристсен паттӑрлӑхне сума суса вӗсен кунне ноябрӗн 19-мӗшӗнче ятарласах ҫирӗплетнӗ. Ҫар ҫыннисемпе историксем Сталинградра Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫин чи хаяр ҫапӑҫусем кӗрленӗ тесе палӑртнӑ. Совет ҫарӗ фашистсен каварлӑ ӗмӗчӗсене чӑл-пар салатмашкӑн пӗтӗм вӑй-хала пухса кӗрешӗве тухать. Артиллери Сталинградри юнлӑ ҫапӑҫусене хутшӑнни пире татӑклӑ ҫӗнтерӳ тума пулӑшать. Паянхи куна та артиллерипе ракета ҫарӗсем Раҫҫейӗн мирлӗ пурнӑҫне шанчӑклӑ упраҫҫӗ. Шупашкарта ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли сезон уйӑх каяллах пуҫланнӑ. Халь пур кил-хваттерте те ӑшӑ пырать, анчах та сивӗ ҫанталӑкра кӑлтӑксем сиксе тухмаҫҫӗ-и? Аварисем сиксе тухсан ҫынсен сивӗре шӑнса лармалла пулмӗ-и? Тӗп хулари иккӗмӗш ТЭЦ ҫур Шупашкара ӑшӑтса тӑрать. Яваплӑхӗ те халӑх умӗнче ку предприятин питӗ пысӑк. Хӗле кӗме вӑл епле хатӗрленнӗ тата паян мӗнле лару-тӑрура ӗҫлет, тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑмра. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен центр пӗр вӑхӑтрах икӗ ӗҫ тӑвать, ҫуртсене ӑшӑтать тата электричество энергийӗ кӑларать. Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦ 30 ҫул каялла хута кайнӑ. Паянхи куна вӑл ҫур хулана ӑшӑтать. Юлашки вӑхӑтра кӑна Чӑваш Енри тата Мари Республикинчи филиалӗсенче оборудование ҫӗнетме, юсав ӗҫӗсене ирттерме 560 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Шупашкарта ҫеҫ икӗ пысӑк проект хута янӑ. Газ кӑмакине Омакс йышши ҫӗнӗ тытӑм ҫине куҫарни 23 миллион тенкӗ укҫа перекетлеме май парать. Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хулари ӑшӑ магистраль пӑрӑхӗсен сечӗ вунӑ километрпа танлашнӑ пулсан, паянхи куна унӑн тӑршшӗ 95 километр. Предприяти хӑйӗн тытӑмне ҫӗнетсех тӑрать. Сӑмахран, кӑҫал 2 километр та 300 метр тӑршшӗ ӑшӑ каякан пӑрӑхсене улӑштарнӑ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов предприятири лару-тӑрупа паллашнӑ хыҫҫӑн хӗллехи сивӗсем энергетиксен умне пӑтӑрмахсем кӑларса тӑратмалла мар терӗ. Хӗле хатӗрлемелли ӗҫсем кунта пӗтӗмпех вӗҫленнӗ. Кунти специалистсем хими цехне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кранран юхакан вӗри шыва тӑватӑ сехет. сехетре пӗрре тӗрӗслеҫҫӗ. Ятарлӑ тӗпчевҫӗсем ирттерни шывра сиен кӳрекен хими элеменчӗсем мӗн чухлӗ пулнине палӑртма май параҫҫӗ. Анчах ӗҫме-ҫиме тасатнӑ сивӗ шывпа кӑна усӑ курма сӗнеҫҫӗ специалистсем. Республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗсене пушар сӳнтермелли ятарлӑ автомашинӑсем кӳрсе килчӗҫ. Ҫӗнӗ техникӑна Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Шупашкар тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ пушар хими станцисене валеҫрӗҫ. Ятарлӑ ултӑ машина туянма кӑҫал федераци бюджетӗнчен 25 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗсем ҫӗнӗ йышши техника ҫитменнипе тахҫанах нушаланаҫҫӗ. Сӑмахран, Патӑрьел районӗнчи Турханти вӑрман хуҫалӑхӗнчи чи ҫӗнӗ машина та 30 ҫул каялла кӑларнискер ҫеҫ пулнӑ. Ӑна ҫулсерен сӑрласа, юсаса тӑнӑ пулин те уссине туйман. Кивӗ техника час-часах ҫӗмӗрӗлнӗ. Ҫӗнӗ автомашинӑсем илсе килнӗшӗн вӑрман хуҫалӑх ертӳҫисем чунтан савӑннӑ. Ҫӗнӗ техника малтанхи автомашинӑсенчен пур енӗпе те уйрӑлса тӑрать. Паянхи машинӑсем вӗсем питӗ вӑрманта тӗрлӗ любой вырӑна кӗрсе тухма пултаракан машинӑсем. Вӗсем кунта ларма пултарать пилӗксем, ҫак вӑрман сыхлама ларма пултараҫҫӗ. Кунта инке ултҫӗр литр шыв илме пултарать пӗрле, пӗрле мотопомпа пур, тӗрлӗ кунсем, хатӗрсем, пуртӑсем, кӗреҫесем, пушар сӳнтерни хатӗрсем пур. Ун пек машинӑпа пушар тухсанах вӑхӑтра ҫитсе пушара пушара вӑхӑтра сӳнтерме майсем пур. Пӗрремӗш ку унӑн проходимость те пурнӑҫла. Любой вырӑнтан тухса кайма пултарать. Путса лармасӑн те вӑл кунта халӑхра нумайланма пултарать. И унӑн хӑйӗн сӳнтермелли мӗнӗсем те, шлангсем те пӗрӗнче. Вӗсем пӗр иксӗр метра таран сӳнтерме пултараҫҫӗ. Республикӑна ҫӗнӗ техника тата ҫитмелле. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра тепӗр тӑватӑ вӑрман хуҫалӑхӗ пушар сӳнтермелли машинӑсемпе пуянланӗ. Унсӑр пуҫне суха пуҫлӑ 10 трактор туянма палӑртнӑ. Куславккасем ӑмӑртмалла купӑста тӑварларӗҫ, турарӗҫ, ӑна мухтаса такмаксем шӑрантарчӗҫ. Иртнӗ эрнере Куславккари Кунер ялӗнче Василий Семенов фермер пуҫарнипе йӑлана кӗнӗ купӑста фестивалӗ иртрӗ. Республикӑри вун-вун пахчаҫӑ кӑҫалхи ӑнса пулнӑ купӑстана тирпейлес енӗпе тупӑшма фестивале васкарӗ. Кулинарсем тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме хыпӑнчӗҫ. Кӗреке сӗтелӗ купӑстаран пӗҫернӗ тӗрлӗ кукӑльпа салатсен йывӑрӑшӗпе авӑнса тӑчӗ. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ тултарнӑ чашӑксем вара куҫ умӗнчех пушанса пычӗҫ. Урамра иртсе пыракансем те купӑстана тутанса пӑхмасӑр кайман. Вӗсем валли урамра ятарлӑ сӗтел лартнӑ. Лайӑх. Питӗ лайӑх. Лайӑх, лайӑх. Вырӑнта пурӑнакансем купӑстана мӗнле лартса ӳстермеллине, ӑна мӗнле пӑхмаллине аван ӑнкартаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри куҫпа пӑхса ҫимӗҫ мӗн чуль тайнине палӑртма пултарать. 350. 7 350. Ой, эсир вара вообще пӑтрантӑра улттӑ та 10 кӑна. Анчах. Ку конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи 40 граммлӑх кӑна йӑнӑшрӗ. Паллах, ӑмӑрту талашусӑр пулмасть. Ҫавӑнпа та хуравсене электронлӑ тараса ҫинче тӗрӗслерӗҫ. Ҫавӑн пекех фестивалӗн йӑли-йӗрки тӑрӑх чи йывӑр купӑстана палӑртмалла. Ытти ҫулсенче вӑл 8-9 килограммран иртмен пулсан, кӑҫалхи 14 килограмм та 230 грамм таять. Тӑванӑмӑрсем, ӗненетӗр-и ҫук-и? 6 кило та 600 грамм. Купӑстана илемлӗ, вӗтӗ туракансем те ӑмӑртрӗҫ кунта. Ӑстасен ахаль ҫӗҫӗсем мар, ятарлисем. Ку ӗҫе лайӑхрах та хӑвӑртрах тӑвакансем арҫынсем иккен. Кто будет учить? Он самый на моей. Ударник труда. 5 380. Купӑстана вӗтӗ турама ҫӑмӑл мар. Тата унсӑр пуҫне асӑрханмасан пӳрнесене те касса илме пулать. Ҫавӑнпа та фестивале хутшӑнакансене «Поддержка» патшалӑх страховани компанийӗ 10 000 тенкӗлӗх страхларӗ. Уявра чӑннипех те никама та кичем пулмарӗ. Пӗрисем купӑста тумӗсем хатӗрлесе килнӗ, теприсем такмаксем каларӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫал фестивальте пӗрремӗш хут чӑваш ташшин ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Кунта профессионалсем ҫеҫ мар, ахаль ташша кӑмӑллакансем те хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене куракансем алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Хисепре паян пирӗн енчи купӑста, чапӗ кайнӑ аякка, пурте кӑмӑллаҫ ӑна. Ҫитес ҫул купӑста фестивалӗ республика ҫыннисене каллех Куславккара пуҫтарӗ. Фестиваль мӗнле пулни пире килӗшрӗ, ӑнчӗ темелле, хотя пӗтӗмпех пулать. Меры шутланӑ пек. Апла пулин те халӑха питӗ килӗшрӗ. Пурте ӑна каллех курасшӑн фестивале, пурте ирттересшӗн. Паянхи куна ҫакнашкал фестиваль Раҫҫейӗпе те ҫук. Ҫавӑнпа та кунта хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, ытти регионтан та чылайӑн килеҫҫӗ. Чӑвашран тӗлӗнме пӑрахмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Миттов ҫути курав уҫӑлчӗ. Курава Анатолий Иванович Миттов 80 ҫул тултарнӑ ятпа йӗркеленӗ. Шел те, паллӑ ӳнерҫӗ ҫамрӑклах ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Анчах унӑн ячӗ халӗ те манӑҫман. Унӑн ӳкерчӗкӗсем вара кунран-кун хакланса пыраҫҫӗ. Курав экспозицийӗсене Анатолий Миттовӑн 200 ытла ӳкерчӗкне тӑратнӑ. Кунта ӳнерҫӗн чи сумлӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗсем кӗнӗ. Мӗн ачаран пултаруллӑ ӳнерҫӗ хӑйӗн тӑван ҫӗршывне ытараймисӗр ӑна ӳкерчӗксене куҫарнӑ. Унӑн ӗҫӗсенче чӑваш историпе культурине хисеплесе несӗлсен йӑли-йӗркисене пӑхӑнса пыни сӑнарланать. 1932 ҫулта ҫуралнӑскерӗн 1971 ҫулта пурнӑҫӗ татӑлать. Кӗске тапхӑрта вӑл нумай пархатарлӑ ӗҫ туса хӑварать. Халӗ унӑн Чӑваш Енри ӳкерчӗкӗсене тӑватӑ тӑванран пӗччен юлнӑ шӑллӗ Виталий Миттов упраса пурӑнать. Час-часах куравсем йӗркелесе вӑл пиччӗшӗн пултарулӑхӗпе ҫынсене паллаштарать. Хӑй вӑхӑтӗнче Толя питӗ ӑста балалайкӑпа, гитарӑпа ӑста вылятчӗ. Тӗлӗнмелле лайӑх вӑйӑсем калама пултарнӑ. Унсӑр пуҫне вӑл питӗ сӑпайлӑ ачаччӗ. Нихҫан та вӑрҫӑнман, нихҫан та ҫапӑҫман эпир пӗр-пӗринпе. Ӑста ӳкерме вӑл мӗн ҫамрӑклах пултарнӑ. Миттов ҫути курава виҫҫе пайланӑ. Пӗрремӗш пайӗнче ӳнерҫӗн авангард мелӗпе ҫырнӑ хайлавӗсем. Куракансене ҫак акӑш-макӑш сӑнарсем тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Ҫамрӑк куравҫӑсем те ҫакӑн йышши ӳкерчӗксемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Иккӗмӗш пайӗнче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн фондӗнчи картинӑсем. Кунтах Нарспи поэма тӑрӑх хатӗрленӗ иллюстрацисем, Алран кайми аки-сухи ятлӑ ӗҫсен ярӑмӗ тата пирӗн несӗлсен пурнӑҫне уҫса кӑтартакан ӳкерчӗксем. Куравӑн виҫҫӗмӗш пайӗ Анатолий Миттов усӑ курнӑ япаласенчен тӑрать. Кунта ӑна амӑшӗ парнеленӗ кашӑкран тытӑнса ӳнер училищине пӗтернине ҫирӗплетекен диплом таранчченех пур. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ӗҫченӗсем сумлӑ ӳнерҫӗн куравне йӗркелемешкӗн тӳр килнипе тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Миттовӑн туйӑмӗ, творчестви, куравӗ, ун пек уровеньлӗ мастер хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ Чӑваш Ен ӳнерҫӗсен хушшинче, наверное, тек ҫук. Миттов творчестви пирӗн наци культуришӗн питӗ кирлӗ, питӗ пысӑк уровеньлӗ произведенисем. Вӑл чӑваш халӑхне, туйӑмне, культурине ҫӳлелле тӑратса тӑрать. Миттов ҫути курава уҫнӑ май Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Альбина Алексеева Анатолий Миттовӑн пултарулӑхӗ нихӑҫан та сӳнмӗ терӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн наука ӗҫченӗ Антонина Мордвинова паллӑ ӳнерҫӗ халалланӑ конференцие йыхравларӗ. Унта республикӑри культурӑпа наука ӗҫченӗсем Миттовӑн еткерлӗхне тӗплӗнрех тишкерӗҫ. Миттов ҫути курава ватти-вӗттине те, пысӑк искусствӑна кӑмӑллакансене те хапӑл тӑваҫҫӗ. Вӑл уйӑх тӑршшӗпех ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Николай Яковлев. Акӑ 2012-мӗш ҫул та вӗҫленсе пырать. Паллах, кашни ҫын ҫак кунсенче ҫулталӑк тӑршшӗпе мӗн пулса иртнине тата мӗнле ҫитӗнӳсем тунине пӗтӗмлетет. Чӑваш эстрада артисчӗсем те ыттисем пекех хӑйсен ӗҫ-хӗлне тишкереҫҫӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Августа Уляндина юнкун пурне те хӑйӗн концертне йыхравлать. Ноябрӗн 21-мӗшӗнче Ухсай культура керменӗнче ятарлӑ хамӑн концерт пулать. Вӑл концертра, паллах, ҫӗнӗ юрӑсем пулаҫҫӗ, ҫӗнӗ костюмсем пулаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗ юрӑсемпе, ҫӗнӗ костюмсемпе ҫынсене питӗ паллаштарас килет, питӗ кӑтартас килет. Анчах та унсӑр пуҫне, паллах, унччен юрланӑ юрӑсем те пулаҫҫӗ. Мана пулӑшакансем нумай пулаҫҫӗ. Ташӑ ушкӑнӗ «Нота Джи» тата, паллах, ман юратнӑ хӗрсем, ман ансамбль «Чӑваш Ен». Чӑваш Ен ансамбль иртнӗ ҫул куракансене питӗ кӑмӑла кайнӑ. Виҫӗ хӗр илемлӗхпе кӑна мар, хӑйне евӗрлӗ сасӑсемпе пурне те илӗртнӗ. Августа Уляндинӑн ҫирӗп аллинче Чӑваш Ен ансамбль кунран-кун пултарулӑхне аталантарса пырать. Унсӑр пуҫне вӑл хӑйӗн сассипе тата юррисемпе пӗтӗм республикипе паллӑ. Телекуравра та унӑн юррисем тата видеоклипӗсем чи пахисен шутӗнче. Калӑпӑр, пирӗн наци телевиденинче Августа Уляндинӑн видеоклипӗсемсӗр пӗр кун та иртмест. Унсӑр пуҫне юрӑҫ пирӗн патра каҫхи тӗлпулу ҫӗнӗ передача ертсе пырать. Ӑна куракансем килӗштерсе ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Эпӗ шутлатӑп, телехуравҫӑсене те, куракансене те питӗ манӑн творчество интереслентерет тесе. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ кашни концертрах тӗлӗнмелле япаласем, интереслӗ япаласем шутласа кӑларасшӑн. Ятарлӑхӗ вӑл мӗнре ӗнтӗ? Паллах, чӗрӗ сас. Ра. Эпӗ ҫак концерта пӗтӗмпех пуҫламӑшӗнчен пуҫласа мӗн вӗҫне ҫитичченех чӗрӗ сасӑпа юрлатӑп. Мӗнле калас та, ҫынсене килӗштерессе шанатӑп. Кама манӑн творчество килӗшет, пурне те манӑн концерта курма килме сунатӑп. Питӗ пысӑк тав сире пурне те. Ансамбль Чӑваш Ен! Мӗн авалтанпах чӑвашлӑхра ҫирӗп вӑй-халлӑ, ҫивӗч ӑс-хакӑллӑ ҫынсем чи хисеплисем, чи сумлисем пулнӑ. Вӗсене тӑван халӑхӑмӑр ахальтен мар пӑхаттирсем тенӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче кире пуканӗ йӑтас енӗпе чапа тухнӑ Раҫҫейри чи вӑйлӑ 200 ытла атлет Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн кӗрешӗве тухрӗ. Турнирта хатӗрленӗ репортажпа эпир сире ыранхи кӑларӑмра паллаштарӑпӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр!